Social media influencer Madhabi Biswas samung sitra tangnairok bai chopropjakha. Hor kuthugo samung sitra tangnairok Madhabi Biswasni nogo habwi Madhabi Biswasno butok sutok khlaikha, logio bwslano bo butok sutok khlaimungni koktwma tei nok bisingni manwi khwnwi subai sukrup khlai kwlangjakha. Yagulo buma bwsa khoroknwino GB sakham nogo tubukha, tabuk GB sakham nogono sak naijagwi tongo khoroknwi. Sawi mankha, samung sitra tangnairok bai chopropjagwi Madhabi Biswas tei bini bwsajwla khoroknwi. Bokhorogo mar khe kwsa chajak. Bokhorogo kwsa chamani jarwi kaibrwi khwtwk supnani nangmani koktwma. Hor kuthugo nogo samung sitra tangnairok phaiwi butok sutok khlaimungni patimung rwksawi mungsa phano sana nailiya, khuk khengna nailiya social media influencer Madhabi Biswas. Sawi mano, swkango bo waisa Madhabi Biswasno police rok romwi twlang thangmani. Yagulo taisa haino hai yogwi bo phaikha, phiyaba tabuk khe samung sitra tangnairok bai se Madhabi Biswas chopropjakmani koktwma kasui phaisio. Yokliya bwsajwla bo, bwsajwla bo samung sitra tangnairok bai chopropjakha.